tamung khatini no nini no phai wai rok bukhang rok wai bekani no phari thangkai kisa ne tam nukung rok suru kwai simda nar ko bukhang rok boda kalai kha bukhang berek rok kalai kha bukhang rok bai tin do kisi kha tin do kok bai kha ane bono karai tai kuno alka manai rok da bai kha mu kedeng rok sini gangla kaijak rok nostong bai kha ta phosol rok tai kamyam chai rok tam khana sai jama aingo thaisuk rok bai kha current tar rok chobai kha tin do kisi bai kha ta belum thago tin tam kharo wa kira bayi wa chebe nok sabar kha wa chana ta borang bukuri ang tam ko tam nok sana nok ko wa chin ting wa chin bai tham ke tori bukuri kha nok a tu bai thanga ang tam wa sanai rang ri kiri chung bur bura hai tong ma sa ta bo obla nok jahate sorgar bor phan kise mi sobai khala ang kuno bai kiri tong ja kiri ta bo tam khang tong na ang mel kha wa na kha sunang samani semai masa ya sing kumai bekeri kumah keri sing khatro keri kini birman boro ro sing hai tam nok bare kha wal mas singja tin hor tang kha wati phai sing ma kha thunai am so ana wa wati phai ke sing tam nai tuli bekeri tim bekeri pura yang bai kha u bai kha a hai ta ko am hai emne nokong saka ono bukhang kalai kha apa kun kha siri yang aso wana kha emne bisingo doro kapro nok bisingo doro sa ma kha ka wa sing yang bukha yang ti ma kha ka tuh kamu jawab pura, wajan kalau cakap, hakta yang sungsur nutong. Mau temu para? Bolong tahu.
এনে বজাগাব কোনো তারক বা নক রক বাহিরক গোটাক লাই বন্তি সব Ini moto bolam tabur tar tongkat cara SP NT pura kapten tar pura hai ki bupang macam bupang ya kan di belut right karena tar suka pura dan lama bolong ha la tar semua lam bolong no bupang belakang ene karen rok beduk rok soro sa khatam karena duduk soka karen department rok no karena di sahor mana jar ka itu sahau kan sahau sahau lang usah mana am tak kau jeram no macam ene para rok tai nok khuk bai me rok ap tai khabar ka tam ini para kau to no semua baik to baik na komer to bo lo kan ni no